Chapa, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Que Dios les bendiga. Hoy les traigo ñend. Quiero que me atiendan. Ñend ogawa. Ñend ogawa significa vocabulario familiar. Cuñante oipuruba, de uso femenino. Pero después les voy a mostrar, hay excepciones que usa tanto varones como mujeres algunas palabras. Mena, dice la mujer. Shemena, esposo, mi esposo, dice la mujer. Menará, shemenará, novio, mi novio. Membu, shemembu, hijo, hija. Mi hijo, mi hija. Tuquera, ruque, sheruque. Hermana mayor. Mi hermana mayor. Kupu, shekupu. Hermana menor, mi hermana menor. Kubu, shekubu. Hermano, mi hermano. Ukei. Sheukei, cuñada, cuñada, mi cuñada. Tobaya, robaya, jobaya, cuñado. Se membucuimbae, mi hijo, en este caso varón, cuimbae, varón, mi hijo. Se membucuña, mi hija, mujer, mi hija. Se reminiano, mi nieto. Ahora nos vamos. Cuimba, ente y puruba, de uso masculino. Sherembireko, ne rembireko. Mi esposa, dice el varón. Tu esposa. Taura, ra'u, shera'u. Hijo, mi hijo, dice el varón. Tobaya, robaya, jobaya. Cuñado, cuñada. Acá van a mirar bien. Tobaya, robaya, jobaya. Igualito dice la mujer. Tobaya, robaya, jobaya. Cuñado. Tembire cona, rembire cona, jembire cona. Es novia. El varón dice novia, mi novia. She rembire cona. Sí, dice mi novia. Tuque ura, ruque hermano mayor. Tubura, rubu, hermano menor. Teindura, reindu, heindu, hermana. She reminiano, mi nieto. Van a darse cuenta que tanto el varón como la mujer dice. Y estas dos palabras más, tanto dice la mujer como el varón. Yarui, sheyarui. Abuela, mi abuela. Taita, shetaita. Abuelo, mi abuelo. Así entonces tenemos el que usa solamente masculino, femenino y hay algunos que dicen tanto la mujer como el varón. Así termina nuestra lección de hoy. Ya yo ya bebé.